Trafik sou Lalians Lepep, zot mem o depar, ankor an 2014, zot ti dir pou bizin met enn frin a braderie de plaz dan Moris. Ek sa nouvo mezir ki pe vini la, li toutafe lekontrer. Li pa pe met enn frin, okontrer, li akseler enn prosesis ki extrememan danzere dan lekel Moris inn deza koumanse an 2001. E mo krwar ki inportan dir li, se ki si sa dispozision legal la pase, si lavant paspor, lavant nasionalite ferm dan Moris zordi, li pou pli gran akt de tretriz ki sa pei la pou experyanse depi lindepandans. Donk, li pou pli gran akt de tretriz ki Pravind Jugnauth pou bizin porte, li pou pli gran akt de tretriz ki so bann konseye, Ken Oriane, ek so bann minis ki pe vinn defann sa dispozision la, ki zot pou bizin porte, parski li pou pli gran akt de tretriz ki inn arive dan Moris depi lindepandans e a se zour. Ek kouma Kouben inn dir taler la, sa rezon sa Lasanble Konverzan la zordi, li pa pe vinn dir ki nou bizin dakor lor ki politik ekonomik ki nou bizin met an plas. Nou ena bann diferans, korek sa. Me seki nou pe vinn dir zordi, e nou pe baz nou lor bann diferan lopinion ki inn exprime dan sa pei la ziska prezan, pou dir ki zordi li pa posib, li pa akseptab ki nou les enn lalwa koumsa pase, ki pou vann nou nasionalite, ki pou vann nou paspor, parski nou pou rant dan enn dinamik ki extrememan danzere. Ek nou, dan Rezistans, nou debat li a plizier repriz, kone nou ariv a enn moman, ena bann moman dan listwar ki nou bizin pran lamezir de gravite de sa moman la. E kan nou pran lamezir de gravite de sa bann moman la, nou bizin azir dan fason, koumsi, dan pli posib pou ki sa zafer la pa arive. Ek nou, dan Rezistans Alternativ, nou pran lamezir de sa dispozision ki kapav pe vini la, ek nou, nou pare si bizin desann divan parlman pou fer blok sa lalwa la, nou pare pou desann divan parlman.